Cén scéal go bailach atá gceist sa leabhar? Buin an scéal go bunúsach le duine úsal Samhnach, mion úsal, Sir Charles mBaskerville. Fain siad taim crí agus feitiúir mar a bheith. Master beidir gur scíle a thug bhás. Tá mac gComhairle leis le file as Toronto chun tata gcóirbeacht agus ar a bhhain. Agus tá imní chara leis an teilech an Dr. Mortimer go méidir go méid an fear nua i Mail agus tin siad síle ar Sherlock Holmes i Lúndain chun an cósa chur féin a bhráid. Deir sé freisin go méidir go me sé Mail mar ar bhlacht atá ar bhaintear mBaskerville rud a héon siar go dtí gael dá gcuid ar rághine bhíán agus ar haring a rághiniartha an bleachtaireachta a bhaine le cú alta a deirtar a leanan an teilech ó hin agus a slucht marialar an méidir rinne sesin. Mar sin tá úsáid himúil buinte ag dáil as béla just hasna, mar tá le héadán deirtar go bhfuil cúna alta lúite le teilig ar fud na Breataine agus gur rud osnádúirtá agus gur malacht go minic a bhína gceist. Tá clú agus cail ar an charachtar Sherlock Holmes ar fud na Cruinne, agus tá scanan agus rathan na telepíise fós an dhéanam Ealaíon, cé gur scríú na scéalta seo ag 2008. Cén fáid ar leat a bhfuil spéise gcónaí léthirí sa bhleachtaire agus ná deachtarí? Charachtar deacham is sé. Caafar é híomh ina chóthaigh starúil. Bhí sé cinál eisceachtúil go mbeadh charachtar aber ag tús an ihu chéad agus began in revision. Bhí sé eisceachtúil go mbeadh an charachtar céanna le fáil in níos móna le amháin, aber mas muoine ar na úrscéalta móra béarla ag an am is achtarí sa é an uair nó scéalta anta héin is go léir. Bhí ó chrochaigh Doyle, Holmes agus Watson, bhí siad le feiceáil ó scéal go scéal go leanúnach. Bhí siad rud a bhunaigh ar a bhunaigh a gáil ar bhealach ná nach I bhfuirim leabhar ar dús a tháinig na scéalta amach ach ar irisí ar an Strand magazine mar hampla Blackwoods magazine. Mar sin cé go bhfuil tú luchta áil ortha mar charachtar go bhfuil siad nach bhfuil siad omláin críochnúil. Fós hain fágann sé gur féidir go gurdan an poblbléthireachta cinál aithne ortha nás féidir chuir ar meallach sin agus gur féidir chur leis an garachtar sin de ré chéile agus bhí cáil ar dáil nach raibh mór an measa aige ar Holmes le himimecht ama dúirt sé gur tháinis sé idir é agus an obair háachtacha bhí le déanamh aige úrscéalta starúil a bhí á scríomh aige mar hampla. Sin an fá gur chuir sé deir leis gur bharg sé é aber I scéal amháin ach bhí éileamh chomh mór sin an poblbléthireachta go raibh é thuirtar eis. Could you advance ar cúna mBaskerville? Aistrihan Gaeilge Nicholas Tobin ar an saothar. Bhfuil sé dílis an bhain saothar nó an bhfuil a rion hain fáice ag Tobin ar an leabhar? Mar aistrachan is tócha go bhfuil sé dílis an bhain saothar agus go bhágan an taisteoir a rion hain ar. Rud atá simúil faoin agran áirithe seo go mbíonn an tagathóir gur nearna sé cuigeartú áirithe ar an món aistrachan. Rudí ar nós, well, cumáile sin gaiideánú agus mar sin de tá déantar go roiisiad in nós ag na Chlás Tobin a d'aisteach an tuairiscéal béarla. Gan beidir go raibh sé géir beidir gan é bheith róghalda sa Gaeilge agus mar sin go nearna sé gaolú áirithe ar chlúinte agus mar sin. Tá sé sin aithrithe ag an agathóir ratha agus anseo an siúd gur ág an taisteoir a slínte áirithe ar lár beidir anasnach meach blas róghalda a ríise. Tá buin an tácht le slínte áirithe, slínte meoncharachtar áirithe mar chud an scéal, mar chud an flotta mar sin tá siad sin curtha ar ais ag an agathóir.
Bhfuil éon scríbneoir atá man pin fi Leabhar Gaeilge atá an bhistear chéine agus an sciún chéine a chrúthú is a chrúthaí Arthur Conan Doyle sa scéal seo. Anna Hussaff nó Biddy Jenkins an Curgas. Ba dheicear do chuine be tata górbacht ní tata górbacht Doyle ach an méid chur seisní grí a chur grí ríis, mar ní hamháin gur bhfuil búna na scríbhneoireachta búna áirithe ige mar le charachtareacht agus racaireacht agus ancient. Ach buineann sé lena ré hain cé go raibh sé fé an áil méid áirithe Edgar Allan Poe agus scríbhneoir Francach Labhair Aodh Ó. Dair le siúd ní hamháin chuide chóirí sort an chuinbhinsún a cheappa ach an rud go léir cinál a dheanganú. Agus is sé an pátrainn sin in áiríre atá leanúint ag scríbhneoirí don go is mó ní go hiomlán atá leanúint ag daoine ag scríbhneoirí ó thinne le. Mar sin a hníimiid na chóirí sort teann siad siar go Doyle ach ba dheicear bheith ar scríbhneoir rud omláin as an nua, rud nuálach ar fad a cheappa agus a dheanganú chun a bheith ar éon chéim feabhais le Doyle. Fiúháin lena líon bhí scríbhneoirí móra Alban nach Eile Robert Louis Stevenson chuir sé litir chuig Doyle ará gur bhain sé neidir an tainmh as scéalta Holmes ach an cóic san ar chuir sé sin ná go mbíodh siad á léamhaige mar scíle háireacht agus dúirt sé go háirithe nuair a bhíon tinnis fiacaile orm. So bheith job deacair ag scríbhneoir bes látáinne bhain an méid a bhain Doyle amach a bhaint amach arís as ta hain.